Salma, o Salma, o Salma, o Salma, bwkha phatinai, bwkha phatinai, bwkha phatinai, bwkha phatinai o. Nwng ani life o kiphil phaidi o Salma, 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 ang nono karwi tongwi maya, tongwi maya, tongwi maya. Salma, nwng ani life o kiphil phaidi, ang nono khulumo, ani bwkha o. Ang kobor wng thangnai, ang kobor wng thangnai, ani life o kiphil phaidi, ang nono karwi tongwi maya, Salma. O ani beri, ani beri, ani Salma, ani Salma, ani Salma, ang bono karwi tong maya, tongwi se maya, ang tongwi se maya, Salma. Tongwi se maya, tongwi se maya, ang hangre phano, ang jes phano, ani dukho, ang nono ang sai kheno, ang nono karwi tongwi se maya, ang nono karwi tongwi se maya. Salma, ang nwng karwi tong mangalak, nwng boro thangkha, tini khana, tini khana phainai, imang nungmang nungmang ang pura thwinai khe ang. Ani Salma boro thangkha, tini khana, tini khana phainai, phainai, phaiya. Uff, kosto nangsukha, bwkha kosto nangsukha, imang koibar nukha, imang koibar nukha, lekhe maliya. Dukho nangsukha, ekdom bwkha dukho nangsukha, ang je kwthang tongsak bono ang manani nang, jeske phano mana nang, ang thwinai, ang thwinai, ang. O ama, thwisinai ang. Salma, nwng boro thang, imang nuksukha, tini khana, tini khana phailiya. Uff, aswk semano hangrai phuru rogo ang bini nogo se bobaino songlaio, chalaio, nwnglaio khe tong tongmani. Khwna hwnkhe no hangrai phaikha, ang teibo imang nuksukha, tini horni bisingo no nuksukha, tini horo. Thwi se maliya aswk khe imang nukha ang. Ano bahai khe amtwi kisa san bagwi saja rwkha se. Uff, ang thwinai, thwinai Salma ani bagwi thwinai ang. Uff. Ang tei kwthang tong maliya, thwisinai ang, hin thwisinai, tam saisinai ang, buino ang tam saisinai. Ani hamjakmani aswk kubui, ano kephano help khai maliya. Ani Salmano mankha hwnkhe ang kunu wngglak. Ang bo kwrwi hwnkhe ang kobor chai thangnai, ang thwphano thwinai ang. Kobor. Jotono no khulumkha. Ani mung wngkha Prashanto Debbarma, ani kami hwnkhe Tilok Sodarpara, yango Lalit Bazar, tai near Ranir Bazar. Ang nukjakya nukjakya hin tongmani no lukurokni bwskango ma nukjakha, ani kubui hamjakmani borok. Ano srapsani bisingo yakar thangnani bagwi bo sak sakno decision khainamani bagwi ang aboni bagwi social media o nukjakna nangkha. Ang baireo tongtwtwi ni bwrwini mung hwnkhe Salma Debbarma, bini bazar hwnkhe Tulasikhar bazar, bini parani mung hwnkhe Robicharan Chaudhary para, near Kucha para gana o, ono Chaudhary bo para gana no, hwnkhe bo bai ang hamjak laikha sara soi bosor, sara soi bosorni bisingo thangnai 2024 o, June ni 21 tarikh o ang bini nokni phaimani hoite bo ani call rok receive khailiya, kunu phano bo ano respond rwliya, obo hai ani kahini. Hwnkhe ang bono bahai khe mankha, bo bai bahai khe hamjakha ang tak nokno sai khna rwnai. Hwnkhe bo bai puila malai laikha chwng hamjak laimani ba ang puila o college pori tongmani no, hwnkhe second year jora porikha. Porimani pore hinkhe nokni borok decision khailaikha, poriwi, college poriwi aswk kunu tabukni dino value kwrwi, ulo rogo job rokni bagwi problem wngnai, nwng nursing khaina thangdi hwnwi ani nukhungni borok rok salaikha, abosong babosong. Salaimani pore ang decision nakha, ang khaina thangsinai, ang nursing khaina thangsinai baire o hwnkhe ani pi song ano contact khairikha. Hwnkhe aboni pore Hyderabad o nursing khaina bagwi ang contact mankha, aboni pore ang thangkha. Thangmani pore borok ano kaisa ani ama babu song aphuru mobile kwtal pairima tongo. Ani kebo hamjakma bwrwi kwrwi kho. Hwnkhe aro no hoite no ang Facebook rok akorok khuluknani chengkha. Hwnkhe Facebook khuluk phuru no ang bono mankha Angelina hwnwi. Na, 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 Angelina khe to last o bini bumung swlai rwo. Puila o hwnkhe bini mung hwnkhe Jigisa hwnwi rijak Facebook o, hwnkhe ang bono request khaikha, hwnkhe no bo ano accept khai rwkha. Accept khaimani pore hwnkhe ang bo bai text rok akorok khainani chengkha, hwnkhe aboni simi chwng hamjaklai thanglaikha. Hwnkhe ang baire thang tongwi kha, ani course complete khainani bagwi ang thangkha, pori tongwi kha. Hwnkhe pori paimani pore ang aphuru khe suti rok mankha, nogo phaikha. Hwnkhe bo bai malainani bagwi ang thangkha bini bara o. Hwnkhe bo chabi rok akorok tubuya. Hwnkhe lama rogo tong malainani ang to laisio kirio. Hwnkhe ba bini bara o no bini tala rok no ang rakha, raoya koi chwng kini kini hapkha, bono radi hinwi ano a somoio sakha. Bo raji no, hwnkhe rawi haplaikha kha. Hwnkhe amoni pore hwnkhe no sabjini khobor rohorwi bini buma phai naiphaikha ano. Hwnkhe ang aphuru sakha, amano ringkha, ano hamjakha hwnkhe accept khaidi. Hwnkhe tabukno sai rohordi chajakya chajakya ang tai bar bar phaiglak. Nini bwsajwkni life ang tei phaiglak. Nang aphuru gosikha khe borok sao, "Phaidi, nogo phaidi." Hwnkhe ang amoni pore phai phaibi ang 3-4 mas ni pore hwnkhe kwchangma somoi hwnkhe no ang bini nogo thangkha, bono ringwi thangmani pore hwnkhe bini buma bupha chwngno accept khaikha. Aphuru simi khe chwng hamjaklai ekdom bono bo ani nogo tubukha, tongkha, chalaikha, nwnglaikha, thanglaikha, himlaikha. Omo hai khe 6.5 bosor kakha. Hwnkhe 6.5 bosor kamani bisingo, thangnai 2024 ni June ni bini buma thwimani pore hwnkhe no bo ang bai chalani chengkha. A chalaimang, chalaimang, chalaimang no ang bono aron phaibo bini buma thwimani bo dukhu rok tongkha, ano jolijagwi tongkha na. Hwnwi ang nogo phaikha, nogo phaimani pore hwnkhe no ang bono call rok akhor khaikha, aphuru simi call rok receive khailiya boni. Jotono call block khaijak ani family hoite ani ama, babu, kaka, kaki, dara, mwnai, ani je tongmani jati gusti jotono call khaibaikha, jotoni number block khaibaikha bo. Hwnkhe bini buma bupha bai kok sanani chaitokha ani family rok. Hwnkhe ani bwkra bo aphuru khe call rok receive khailiya. Hwnkhe ang uansukha, thik ase, bo jolijakha, tongwi tongra thu hwnwi ang teibo se job khaina thangkha Kolkata o. Kolkata o job khai thangmani pore hwnkhe no ang aro tongtwtwi khwnakha, oino borok ano sahoro nini bwrwi oino chwla bai tongwi tongkha nok bara rogo. Ang khwnakhe tongmaliya, ani bwkha ekdom tong maliya. A dini simi imang nukmani hwnkhe June ni simi imang nukmani, June ni 21 tarikh ni simi imang nugwi phaimani khe tabuk bwswk 2025 ni January 13 tarikh kai tongkha. Hwnkhe ang koibar imang nukha na bono, aswk khe hamjago ang bono. Ang request khaima khe hai se je bono tabuk je chwla kwtal hamjagwi tongnai, please nwng bo bai kak di, bo ani bwrwi se, ang bono nango, tabukbo nango, tini bo nango, khwna bo je thwiyasak, ang je thwiyasak ang bono nango. Bono kwrwi hinkhe le ang kobor khai thangnai, ang jesa phano thangnai, thwi phano thangnai, jesa phano thangnai, abo le sai manglakha. Aboni bagwi ang bono jeske phano nango, ang tei tamo khai saisinai hwno lukurokno. Je bono nugwi tongnai, sini tongnai, ano kisa sahodi, bo bo jaga tong, tamo khai tong, bo chwla bai berai, o chwlani photo rok mankha khe, bini address rok mankha khe, ang abo hwnkhe teibo chajago, o chwla bai ang kaham kwrwng kheno kok sanai, ang kuno bo bai bulainani, toklainani, competition khainani a kok thangya. Hinkhe bo o kwchar majaro ano kisa bwkha kosto rwui omo hai khai tong thangmani ang belai kheno bwkha dukhu nangjak. Ang pogwi se maya thwi thanani, thwinani ang bono maya hinkhe. Ang ereng ereng haino Salmano maya. Lukurok norok bujidi ani hamjakmano, aswk kwthar hamjakmano. Ereng ereng ang bo bai malaya. Haini bagwino ang bo bai kaknani soya. Bo kwrwi ang tongmaya. Ang bo bai puila malaikha. Bini barang thang malaikha, ang bo bai malaimani kaisa reason tongo. Ang bo bai malai glak khamo, ang kaisa mondiro thangwi, ani je problem rokno sai khwna rwui, ang aswk chwla sitra, aswk borok sitra, bui kai rang puisa gwnang buya, bui kai popular buya. Ang tangwi ano omo hai khai mwtai norok. Kunu jaga phano thik khe rohorliya hinwi ang saui kapmani tongo. Ano khoroksa bwrwi bo hamjaknai kwrwi a somoio. Hinkhe ang a kok saui a kok mwtai khulumwi a kok kabwi phaimani. Nogo phaikhe khe ani omo hai kok rok samani khwnakha ani je porinani rokni bagwi, baira rok thanani bagwi sakha. Aphuru saui a kok ang mobile rok mankha. Hinkhe aphuru simino ang Facebook rok khulukmani hoitano ang bo bai malaikha. Ereng ereng ang bo bai malai glak khamo. Haini bagwino ang bono poknani muchungya. Tamle hwnba hamjakmani kisani kok diba? Bo karwi ang tongwi se maya hinkhe ang tang khaisinai. Jekunu jaga thani ano disco phano tangdi, mwsari phano tongdi, ani bwkha khakchao. Ani Salma to tongwi tongo. Bo kwrwi ang jibono phano santi khe tongmaya. Bo kwrwi ang jibono phano santi khe tongwi se maya, tongwi se maya, tongwi se maya. Ani buma bupha ano jesa phano rwthung, jesa phano satung, jesa phano hintung, duniyani borok jesa phano satung hintung, ang bo kwrwi tongwi se maya. Ang bono karwi tongwi se maya, je ani hamjakmano bujinai, je sai manai. Uff, bwkha bwswk kosto, hamo kuphung thwina naio. Kuno ang kok sanani kuno line se kwrwi kha ni. Ang haino kobor khai thangnai, ang jeske phano kobor to wngnai nangnai, ang onek kobor wngjak se. Ang bono nase nango, nase nango, nase nango. Salma Tulasikhorni, Robicharan Chaudhary parani, Kuchapara gana bini para. Ang bini nogo thangwi tongmani 6.5 bosor hinkhe, tabuk o chwla kwtal phainai, bo bahai khe tong phainai a jaga o, bo bahai khe thangnai. Nwng jodi se ani video no nugwi tongkha khe, ani kubui hamjak nugwi tongkha khe, ani Salmano ano teisa kiphilwi rohordi. Ang bai no contact khaidi direct. Nwng bono hamjagwi tongkha hwnkhe nwng ano no direct contact khai sai rwdi. Ani hamjakmano kisa bujidi je chwla hamjagwi tongnai, ang to nono siniya. Nwng ano nugwi tongkha, ani video nugwi tongkha hwnkhe sahodi ano. Ang lukurokno bo koio, ani o video no jesakhe phano share khaiwi o chwlani yago thangnani bagwi. O chwla nukthung, sithung, ano sahathung. Bo bai nwng hamjagwi tong tong phano nwng bo bai kaijak manglak. Bo ani jan, ani beri, ani Salma. Ang bono karwi tongwi manya. Ang sanai, ang jesphano 100 bar phano sai tongnai, ang je thwiyasak sai thangnai. Ang agino thwi thangkha. Ang bini bagwi sanai, ang bono je mayasak sanai. Ang duniya tei bo masa diba bwrwi. Kwbangma bwrwi tongo. Hai phano ang mas nangya, ani hamjakma kubui ang kiphilwi mana muchungo. Ang abo se sana nai lukurokno. Je nugwi tongnai, je hamjagwi tongnai bono, please ano yapharwi rwdi. Ani hamjakmano nwng bujidi, please. Ani real story. Ang bono mar khaino hamjago, tongwi se maya. Ang lukurokno koinai, aswkno share khaidi, bono share khaidi. Ani bwrwino ang kiphilwi mana muchungo, ang abo request khaio lukurokno. Salma bai ang sara 6 bosor tongmani bisingo kwbangma gothona wngkha. Bo bai ang sara 6 bosorni bisingo chwng chwraibo khibilaikha, char jona khibikha, char jona. Hwnkhe je bono hamjagwi tongnai, nwngle bahai khe ani o bwrwino nwng bahai khe le nanaiba hwno. Ang abono nono sao, ani bwrwino nwng hamjagwi tong phano kiphilwi rwdi. Ang bo bai hamjakma simi ya, bwkhabo manjak, ani atma bini atma milijak se. Kwbangma borok question khai mano, nwng tangwi butua hai o bwrwini bagwi simi kobor waijak tongkha. A kok ya, norok khwnadi. Ang bono karwi tongwi se maya, ani kubui hamjakmani no ang maya hinkhe ang bahai khe tongnai hwno duniya o. Ang bono simi se hamjago, duniya o lakh lakh bwrwi tongo. Ang kaijak mano, tini bo propose khai khe tini bo mano. Ang hai phano kebo bwrwino ang hamjagwi se manliya. Ang bwkha rwi se manliya, ang Salmano na se nango. Ang tabuk bahai khe tongnai, bo kwrwi sara ang tongwi se maya. Ani ama bono bwswk khe hamjak, ani buma bupha bono malo malo hwnwi ringwi yakhogwi chwng kwnwi bwsa khibi phuru ani ama bo bwswk khe help khaikha. Chini kwcharni kokno kebono khwna rwya. Ang bo khwna rwglak khamu Salma tak ang bo kaham khe tongkha hwnkhe. Khwnajaknani bagwi chini kothoma omo hai wngnani bagwino omo hai rok wnglai kheno chwng. Chwngbo social media o ang bo nukjakna muchungya, bo bo nukjakna muchungya. Hai phano chini kwcharni kothomano bini ani kwbangma tongo, hai phano lukurok sai maya. Tini ang o kokno ma saka, ang kubui hamjakmano ang bahai khe poknai ba. Sara 6 bosor hamjagwi khe bo phatsa khe pogwi thang maya, 7 mas bai, 6 mas bai khe pogwi thang maya. Bwkhao toroknaino. Hai phano lukurok norok comment jesa phano khai tongdi. Tei oino bwrwi manjakliya da, bwrwi masan bai kobor, o bwrwi chehara chaya. Buini khakholo bubar wng tong phano ani khe rangchakni khumar. Agini kokrokno tongo obo hai. Ang bono karwi tongwi se manliya. Thwinai ang haino. Second year ni simi ang Salmano no hamjagwi phaimani. Nwng college paikha, B.Ed paikha, a pai paimani pore nono kwbangma chwla swngnai kok thaisa, tamo khlai ang nono hamjago, abo hairok kwbangma sanai, nono berengnai. Nwng a chwlarokno hamjagwi gosiwi nahakha hwnkhe nini hamjakmani kubui ya. Ang nwng bai nwng chwraini simi nono ang hamjagwi phaijak. Nwng ano bahai khe poknai, ani bagwibo uansukdi. Ang bo nursing paijak, akhujak. Ani kwbangma ani bo bwrwi ani life o phaio. Ang hai phano borokno hamjakya, ang nono hamjago. Ani hamjakma kubuino bujidi nwng. Nono kwbangma borok bereknai, kaham kaham sanai, hamjago, ako thwiya tongnai nini bagwi, chaya tongnai, omo hairokbo sanai nono. Hai phano nwng kubui hamjakmano bujidi, ani hamjakmano. Ang tai nono tamo hwnwi saisinai? Ani life o kiphilwi phaidi taisa, ang nono naisingwi tong thwiyasak. Kwbangma borok o kokrokbo sai mano, sara 6 bosor hamjagwi tongwi tangwi kaijakya. Tangwi kaijakya means hwnkhe ani bwkrajwk thwiya tongo, sai kwlangma tongo, 2025 o norok no kainani. Hwnkhe ani bwkrajwk bo thwi thangkha, hwnkhe ang ani bwkrajwkni swmaino no ang kubui hinwi uansugwi tabuk iko kaijaknani hinwi uansugwi tongwi tongphuruno Salma ang bo kokrok akhorok saliya. Ani hamjak thangmani bwrwi. Ang no bo karwi tongwi se maya, bo ano agi bwswk khe maya khai. Songo charo kharo, ani yakungo bini yakung rwi suru bo himu. Ang bono bahai khe pok manai, aswk khe tong phailaimani chwng kwnwi bahai khe pok lainai. Ang le pogwi maya, ani kubui hamjakmani ang nono no rwnai je thwiya sak, ang kebo bwrwino hamjakya. Nwng ano aswkno hamjakha hwnkhe ani ganao waisano phaidi. Ani ganao nwng waisano phaidi, ang nono karwi tong manglak. Ang nono no nango, nwng jesa jaga phano tongdi, jesa chwla bai phano kok rwk akrwk sai tongdi, hai phano nwng ani hamjakmano cheng chengra hai tama tongdi. 7 maso nwng ano bo jaga chajakya, ano sahordi, reply ridi ano. Ani bo jaga chaya tong sadi, ang nini yakung kwlai khulumnai, ang 100 bar nono 1 lakh bar nini yakung tolao tongnai, ani mwkhang nini yakung tola tonnai, ang lukurok bwskang phunuknai, aswkno chaya ani tongwi tongkha hwnkhe nwng ano phunugwi ridi, sadi, hai phano nono karwi ang tong manglak, ang kobor se khanai, ang kobor khanai, 100% ang kobor khanai, nwng kwrwi ang mai totra laya, twi nwngwi twi totra laya, ang bahai khe tongnai, nwng ano kobor se nuknai. Nwng ano kobor simino nuk sinai, ang aswk khe nono hamjago. Hai phano nwng ani life no twisa kiphilwi phaidi, ang nwng baino nukhung gisi khanai, nwng baino tongnai, je thwiya sak nwng baino tongnai. Ang nwng bai walainani, bulainani, toklainani a kogo thangya, ang nono takbo hamjagwi tongo, ani life o kiphilwi phaidi. Kiphilwi simi phaidi nwng ani life o. Nono karwi ang tongwi maya. Ang baireo je private job khai tongmani nini bagwino khaio. Aphuru nwng tongwi no ang job rok khaiya koi bwkha swrai swrai khe tongwi tongmani. Hinkhe tabuk nini o gothona no khwnawi baireo chwla rok twi tong phaio, oino chwla rok bo hamjakno khwnawi. Ang nini bagwi baireo tongtwi twi private job khaiya aswk rang puisa aswk rungwi tong tonmani. Ang tabuk o rang puisa saboni bagwi rungnai, saboni bagwi tonnai. Nwng no ano sai rw sidi. Nwng kwrwi hinkhe ang bahai khe tongmanai baireo tongbo. Nwng se kwrwi. Ang jesa khaibo nwng se kwrwi hinkhe ang tei tamo khaisinai. Nono Tripura phaiwi naibo nono manliya. Nwng ang bai chaljak. Ang tabuk tamo khainai? Na rang rungnai nini bagwi? Na nini bagwi ang nono rutuknai, ang tak tamo khainai? Ang to kobor khajak, nono rutukmang rutukmang. Ang koibar Krishna Nagar guri kha, nono rutukmang rutukmang. Bono bono swngmang, bono bono photo phunuk sukha. Mobile ni photo bono bono send khaikha, phunukha. Nono kebo phano naituk kari maliya. Ang tabuk bahai khe ani job rok, akorok ang bahai khe khainai. Nwng kwrwi hinkhe ang bahai khe khainai. Nini bagwi khai tongmani ang, ang sabni bagwi khaisinai tabuk. Ang tabuk nwng ang bai chalmani hoite ang kunu khai phano tongna kwrwi kha, ang ekdom tabuk kobor no khaisinai. Ang kobor khai thangkha khe nwng ano kobor simano nai phidi. Nwng kobor simano nuk sinai ano. Ang nono karwi tongwi se maya hinkhe nwng bahai khe ano karwi tong manai. Aswk kubui hamjakmano bujiliya hinkhe ang kobor no khai thanai. Nini bagwi ang tamo khaya tongkha. Nono ang aswk khe maya khaio. Nono bairani dress pairwi phaio. Bairani chosma pairwi phaio. Bairani teddy pairwi phaio. Baireo tongtwtwi rang rohoro, je nangkha hwnkhe abono rohoro. Nwng ano bo jaga chajakya nukjagwi nwng aswk khe ano chalwi aswk bwkhao ani mwktwi kwlai sukha nini bagwi. Hai phano ang kunu wngjakya, nwng ani life o phirogwi phaidi. Ang nono bar bar, bar bar, 100 bar, 1 lakh bar, 1 crore bar nono ang request khaio, ang nini yakung kwlai tolao kwlai tongnani ang goisio. Nwng tabuk phano ring kha khe ang tabuk phano phaina goisio nini gandaro. Please nwng ani hamjakmano aswk chikonsa hwnwi ta uansuk, ang kobor khanai do tino. Ang nini ganaro phaina muchungo, nini nogo no phaina muchungo, nwng baino malaina muchungo. Nwng ani call bo receive khaiya, nwng ani support kwrwi hinkhe ang bahai khe phainai nini parao. Nini parao ang phaikha khe nini parani borok rok bai sai burono, tokrono, abo bo ang kiro. Kubui hamjakma khe hachalo tongwi phano nono ang hamjagwi tongo. Hai phano nwng ang bai kok sawi khe phaidi hinwi sakha hwnkhe ang nini ganaro, nini logi o ang phainai. Tabuk bo phainai, tak 1 minute ni bisingo nwng sakha hwnkhe ang logi logi no gari ang reserve khai phainai. Ang bike phano twi phainai nini bagwi. Nwng tabuk sakha hwnkhe ang tabuk phano phaina goisio. Receive khaidi, ang kok sadi. Ano phaidi simi sadi, hwnkhe ano ang phainai. Nwng ano bwtharwi si tamo si semi, ang nini gana phai thwi mankha khe ang aswkno kaham. Nini yago ang thwikha hwnkhe ani life ekdom mukto wngnai, ekdom santi wngnai. Ang nini yagono thwinani muchungo. Nini bagwino thwinai. Nini yagono thwinai, nwng ano bwtharna muchung khe nwng bwthardi. Bwtharna muchungya hwnkhe ba ani life o kiphilwi phaidi. Nini bagwi achai phaimani ang nini bagwi no thwinai. Ang ani buma buphano phano ang important rwliya, nono rwma hai. Ani buma bupha tini hangrani din nobar thangjak hojak. Ang tabuk Agartala o ang siring siring saichung tongwi tong nini muitu o. Nono muitu manwi ang bwswk khe bwkha kosto wngnai. Twi chajakya ang 11 tarikni simi mai twi chana muchungliya. Nwng ano omo hai khaimani sai. Ani logi o phaisidi, ani kubui hamjakmano bujidi. Ang nono aswkno request khai, aswkno request khai, ani logi o phaidi, please. Nini yago ang thwi mankha hwnkhe ani bwkha aswkno santi wngnai. Hai phano ani bwkha o kaisa swmai rwjak ang nono. Nwng bai o jonmo o malaiya phano, tei waisa achai phano ang nwng bai bihik bwsai wngnani muchungo. Ang nini tei waisa wngna muchungo, nono bani tei waisa wngna khaina muchungo ang. Thwikya, nini yago thwikya hwnkhe ang aswkno santi wngnai. Tamni hwnba ang nono aswk khe hamjago. Chwng oro malai maya phano, kwbangma borok kebeng phano, ang saimano kebengnai, kwbangma borok kebengnai. Hai phano nwng bai ang thwi thangmani pore phano ani bwkhao kaisa ang mwtai no manma se nono mano hwnkhe o jonmo o mwtai rok ani bagwi success khai maya phano tei kaisa jonmo o ang nwng bai malainai. Ani abono ang khulumwi nini yakung kwlai phano thwi phainai, nwng ano bwtharkha khe aswk sanai. Ang to thwino thwinai, nini bagwino thwinai. Nwng saimano ang nini bagwi thwinai, nini bagwino kwmanai, nini bagwino kwthang tongnai.